אונז האלטן מיט די גמרא דף קע"ב עמוד א', אמר להו רבא בר רב שילא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor, רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת די הייליגע בת עין, רבי אברהם דוב בן רבי דוד זכותו יגן עלינו. so אונז האבן געהאט עטליכע אמוראים וואס האבן געלערנט לגבי די proper וועג ווי אזוי צו שרייבן א שטר הקנאה, א שטר וואס מען געבט אוועק א קנין, א שטר וואס איז א עדות אויף א קנין פון קרקע, whether עס איז דורך א מתנה אדער עס איז דורך א מכירה, און מען שרייבט עס איין, מען שרייבט ווען זיי שרייבן אריין די צייט פון די קנין, די timing אויף די קנין, וואס די הלכה העט זיין. so אמר להו רבא בר רב שילא להנהו כתבו שטרי אקנייתא. רבא בר רב שילא האט געזאגט צו די סופרים וואס האבן געשריבן די סארט documents, כי כתביתו שטרי אקנייתא, ווען עטס שרייבטס אזא סארט שטר, א שטר פון א קנין, אי ידעיתו יומא דקניתו ביה, אויב עטס ווייסט די exact date ווען מ'האט עס געקויפט, אין other words די טאג וואס מ'האט געמאכט די קנין, כתבו, document איט אריין אין די שטר, שרייב עס אריין אין די שטר. ואי לא, אויב עטס ווייסט נישט די dates, דעמאלס כתבו יומא דקיימיתו ביה, שרייבטס די טאג ווי מ'האלט דעמאלס ווען מ'שרייבט דעמאלס די שטר, כי היכי דלא מיתחזי כשיקרא ס'זאל נישט אויסזעהן אזוי ווי ס'איז א פאלשע שטר, אין other words אויב מ'ווייסט די proper date, שרייב אריין די proper date, אז מ'ווייסט נישט די proper date, שרייב כאטשיג די טאג ווי מ'האלט דעמאלס ס'זאל כאטש אויסזעהן ווי א נארמאלע שטר. similarly, אמר להו רב לספריה, רב האט געזאגט צו זיינע סופרים, וכן אמר להו רב הונא לספריה, רב הונא האט אויך געזאגט צו זיינע סופרים, אז כי קיימיתו בשילי, ווען עטס זיצט אין די שטאט שילי, און עטס שרייבטס דארטן א שטר, זאל מען document ן כתבו אז מען האט עס געשריבן בשילי אין די שטאט שילי. נאר ואף על גב דמסירין לכו מילי, אפילו אויב מען געבט איבער ווערטער, מען האט אים געהייסן עס צו שרייבן בהיני. אין other words, דער בעל השטר האט געהייסן, ער איז געווען אין הינא האט ער געזאגט, אוי איך order יעצט די שטר, אבער למעשה ווען ער שרייבט עס איז ער אין א צווייטע שטאט, דאמאלס שרייב עס די document אז דו האסט עס געשריבן אויף די פלאץ ווי דו ביסט בשעת'ן שרייבן. און כי קיימיתו בהיני ווען עטס זענטס אין די שטאט היני און עטס שרייבטס דארט די שטר, כתבו בהיני שרייבטס אז מען האט עס געשריבן אין היני, ואף על גב דמסירין לכו מילי בשילי even though מען האט עס גע order ט ווען מען איז געווען אין די שטאט שילי. און די reason אויף דעם איז ווייל מען האט געזאגט אין די פריערדיגע גמרא כי היכי דלא תהא מיתחזי כשיקרא ס'זאל נישט אויסזען אזוי ווי עפעס א פאלשע שטר, ווייל במשך הזמן קען זיין איינער העט זאגן וואס ווי קענסטו זאגן דו ביסט געווען אין די אנדערע שטאט עמנו הייתם דו ביסט געווען יענע טאג אין א אנדערע city ממילא שרייב אריין דארטן ווי דו ביסט בשעת צו שרייבן די שטר ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם. ווייל די חידוש מיט דעם איז, even though היני און שילי זענען געווען זייער זייער close, לאמיר טראכטן וועגן מאנסי און ספרינג וואלי, אויב אזוי what's the big difference, but to avoid problems צו מאכן זיכער אז אלעס איז כשר וישר, document פונקטליך ווי אזוי ס'איז געווען. אין די משנה האט מען געלערנט רבי יהודה האלט אז ווען די לוה צאלט צוריק א partial payment, א חלק פון די חוב, קען מען exchange ן די אלטע שטר פאר א נייע שטר און דארט גייט שטיין די remainder וויפיל מ'איז נאך שולדיג. רבי יוסי האט געהאלטן ניין מען טאר נישט אזוי טון ווייל מען קען גורם זיין א הפסד פאר די מלווה, די מלווה קען פארלירן, פארוואס ווייל בשעת די אלטע שטר ליגט נאך ביי די מלווה, די פאקט אז ס'שטייט א מיליאן דאלער even though ער האט שוין צוריק געצאלט א האלב מיליאן דאלער, דאס מאכט א massive pressure אויף די לווה ער זאל צוריק צאלן, even though ער האט א receipt, ער האט א pressure אבער ער גייט מוזן צוריק צאלן ווייל ער האט מורא קען זיין איך גיי פארלירן די receipt און ער גייט מיך מאנען נאכאמאל די גאנצע מיליאן דאלער, so בשעת ער האט אפגעצאלט און די אלטע שטר ליגט נאך ביי די מלווה אפילו דו האסט א שובר, מאכט עס subconsciously א great pressure אויף די לווה ער זאל וועלן צוריקצאלן. so אמר רבא, האי מאן דנקיט שטרא בר מאה זוזי, איינער וואס האט א שטר אז ער איז זיין חבר איז אים שולדיג הונדרעט דאלער, ואמר, די מלווה זאגט צו בית דין, שויי ניהליה תרי בני חמשין חמשין, שרייב מיך צוויי שטרות פאר צוויי און פופציגערס instead פון איין שטר פון א גרויסע הונדרעטער, שרייב מיך צוויי separate שטרות, די מלווה קען באשטיין אז טאמער די לווה גייט אים צוריק צאלן איין fifty percent פון די חוב ער גייט אים געבן א פופציגער, זאל ער קענען צורייסן יענע שטר און ער זאל נישט דארפן צורייסן א גרויסע שטר, זאגט ער איך וויל נישט האבן איין massive שטר פון הונדרעט געב מיך בעסער צוויי פופציגערס, איז די הלכה לא משוינן להו מען גייט עס נישט טון, מען גייט דארפן פרעגן די לווה, without די לווה'ס הסכמה קען מען דאס נישט טון. מאי טעמא? ווייל עבדי רבנן מילתא דניחא ליה למלווה וניחא ליה ללווה. חזל האבן מתקן געווען א תקנה וואס זאל העלפן סיי די מלווה סיי די מלווה סיי די לווה, און ממילא אויב דו ווילסט מאכן any change מוזן ביידע מסכים זיין ווייל אמאל קען ארויסקומען א פראבלעם פאר איינעם פון זיי, ווייל ווען די תקנה מ'זאל נישט exchange ען די אלטע שטר מיט א נייע שטר, די א נייע שטר, מ'זאל נישט exchange ען א נייע שטר instead פון א אלטע שטר ניחא ליה למלווה, די מלווה האט הנאה דערפון פארוואס? ווייל כדי שיוכל לפרעון, אונז האבן פריער געשמועסט די לווה האט subconsciously א great pressure אז די מלווה האט א שטר פאר די full amount, ממילא גייט ער try ען וואס ער קען אפצוצאלן וואס שנעלער, וניחא ליה ללווה איז אויך א מעלה פאר די לווה, כי היכי דניפגום שטריה, ווייל אזוי העט אויסקומען ווען די מלווה גייט איינמאנען און ער האט שוין אפגעצאלט 50%, גייט די לווה די לווה זאגן ניין איך האב שוין אפגעצאלט די גאנצע, so די מלווה גייט נישט קענען איינמאנען גארנישט נאר דורך א שבועה ווייל ער איז א מודה במקצת, און ממילא גייט די מלווה נאר שווערן טאמער ס'איז אמת. קומט אויס אמאל איז דא א benefit פאר די לווה אז די ערשטע שטר זאל בלייבן אזוי ווי ס'איז, נישט מ'זאל עס צוטיילן אין צוויי, אז אויב ער גייט אפצאלן א חלק נאכדעם גייט די מלווה קומען איינמאנען די rest פון די חוב גייט ער מוזן שווערן, און אמאל איז דא א מעלה פאר די מלווה, היות ס'איז א טובה פאר ביידע קען מען נישט מאכן קיין שום changes without די approval פון ביידע סיי די מלווה סיי די לווה. ואמר רבא, האי מאן דנקיט תרי שטרי בני חמשין חמשין, טאמער ס'איז געווען א פארקערטע מעשה, ס'איז געווען צוויי separate שטרות, צוויי separate loans each פאר א פופציגער, ואמר זאגט די מלווה שוינהו ניהלי חד בר מאה שרייבטס מיך איין גרויסע שטר פון 100 דאלער. אין other words, ער האט צוויי separate documents פון fifty fifty each, ער וויל יעצט מאכן איין גרויסע שטר פון 100 דאלער. קומט אויס אויב די מלווה גייט אזוי וועלן טון, קומט אויס the only one that's losing איז ער אליינס, ווייל ער קען דורך דעם by mistake ווערן א מודה במקצת און ער גייט דארפן שווערן. אויב ער גייט צאלן איין חוב פון 50, גייט דער שטר יעצט ווערן א שטר פגום, ווייל מ'האט אפגעצאלט האלב, וואלט געווען א סברה, listen, ער טוט עס אליינס, ער וויל עס טון, פארוואס זאל מען עס נישט מעגן טון? ער מאכט זיך אליינס שלעכט, אויב ער וויל איז ער מסכים, ער איז מוחל, it shouldn't be a prob, it shouldn't be a problem. ער זאגט די גמרא איז נאך אלץ א אסור אזוי צו טון, ווייל ס'איז דא א צד פון א טובה פאר די מלווה, ווייל דורך דעם גייט ער מאכן לחץ, גייט ער מאכן pressure אויף די לווה צו צאלן וואס שנעלער, אפילו האט א שובר, ווייל ער האט מורא ער גייט פארלירן די שובר, ממילא קען מען עס נאר טון ווען מען האט א הסכמה פון ביידע, אן הסכמה פון ביידע טאר מען דאס נישט טון. ממילא לא שוינן להו, לא משוינן ליה טאר מען דאס נישט טון, ווייל עבוד רבנן מילתא דניחא ליה למלווה וניחא ליה ללווה, חזל האבן מתקן געווען א תקנה, סיי פאר די benefit of די מלווה סיי פאר די benefit of די לווה, ממילא קענסטו נישט exchange ן די אלטע פאר א נייע, וואס זענען די מעלות פאר יעדע איינע? ניחא ליה למלווה, ס'איז א benefit פאר די מלווה כי היכי דלא ניפגום שטריה, ס'זאל נישט הייסן א שוואכערע שטר, די מלווה האט א benefit דערפון, ס'זאל נישט הייסן אז די שטר was affected, ס'איז א פגום'דיגע שטר וואס מ'דארף שווערן, ווייל אויב די לווה גייט צוריק צאלן נאר האלב, אויב אזוי גייט ער זיין א מודה במקצת און ער גייט דארפן שווערן, ער וויל דאס avoid ן ממילא האט ער א תירוץ ער וויל עס נישט exchange ן. וניחא ליה ללווה כדי שלא יחוב לפרעו, די לווה קען באשטיין אז ס'זאל זיין, ס'זאל בלייבן אזוי ווי ס'איז, ווייל אויב ער גייט אפצאלן א חלק פון די חוב זאל ער נישט האבן קיין pressure אז די מלווה גייט אפשר איינמאנען די גאנצע חוב און איינמאנען שלא כדין. יעצט, די לווה קען באשטיין די תקנה, ווייל ער זאל נישט change ן די שטר פון וויאזוי ס'איז געווען, ווייל אויף אזא אופן ווען ער צאלט צוריק א חלק פון די חוב גייט ער נישט דארפן האלטן די שובר, ממילא גייט די מלווה נישט מאכן קיין pressure אפצוצאלן די rest פון די חוב. בקיצור, די שטרות האבן each א מעלה פאר די מלווה און each א מעלה פאר די לווה, ממילא טאמער דו ווילסט מאכן א change קען עס נאר געטון ווערן נאר מיט א הסכמה פון ביידע. מען זאגט אז איינער איז אריינגעגאנגען צו די רבי און ער זאגט עס איז אים געבוירן געווארן א אינגל און ער האט א שאלה יעצט וועלכע date ער זאל אריינשרייבן אין די birth certificate, זאל ער שרייבן א יאר שפעטער, דורך דעם גייט אבער זיין די פראבלעם אז ער גייט נישט קענען retire ן ביי 65 ביז נאך א יאר נאר ביי 66 ווייל ער איז געבוירן געווארן א יאר שפעטער. אפשר זאל מען שרייבן א יאר פריער איז די פראבלעם? ניין, ווייל מען האט מורא קען זיין אז זיי דארפן גיין אין מיליטער פריער, so וועלכע זאל אריינשרייבן די יאר פריער אדער די יאר שפעטער? זאגט דער רבי וואס איז מיט די ריכטיגע date? זאגט ער פשש, ס'איז אזא בליץ אפ, דאס איז מיר נישט איינגעפאלן, צו שרייבן נארמאל, נישט אהין נישט אהער, דאס איז מיר נישט איינגעפאלן, אמאל דארף מען just גיין מיטן אמת'ן, avoid issues. so איינער האט דערציילט מענין לענין, אז פאר די מלחמה, די אינגערמאן א אייניקל פון די איד האט דערציילט, איז מען האט באקומען א וויזע אנצוקומען צו אמעריקע, so similar מען זעט אסאך מאל ביי א ticket איז אויך אזוי אויף א plane איז א קליינע קינד included, right? so דעמאלטס איז געווען די הלכה פון די וויזעס איז געווען אז ביז 18 איז מען געווען included מיט די עלטערנס וויזע. און בשעת א קינד איז געבוירן געווארן, דער זיידע פון דעם אינגערמאן איז געבוירן געווארן, איז for whatever reason they didn't get to the צו file ן די papers ביז אפאר וואכן נאכדעם וואס די קינד איז געבוירן געווארן. think about די hassle וויפיל שווער עס איז ווען מען פילט נישט אויס די birth certificate אדער די social security papers ווען די קינד ווערט געבוירן אין שפיטאל, קען עס נעמען אזויפיל מער ארבעט, ס'איז אסאך מער complicated. so שטעלט זיך פאר 100 יאר צוריק וויפיל שווער עס איז געווען. בשעת מעשה האט עס אויסגעקומען ווי א real pressure, א real א זאך וואס איז אנגעקומען זייער נישט זייער נישט גרינג, ס'איז נישט אנגעקומען לייכט, און ס'האט look like a terrible thing. but למעשה ווען מ'איז אנטלאפן פון פון יוראפ און מ'האט באקומען א וויזע, איז די פאר וואכן איז געווען די חילוק וואס האט געמאכט אז די קינד, די זיידע פון דעם יונגערמאן, זאל זיין זאל נאך זיין אונטער די 18 און ממילא איז ער געראטעוועט געווארן, די גאנצע משפחה איז געווארן אפגעווישט, די איינציגסטע וואס איז געבליבן לעבן איז געווען דער זיידע, דער בחור'ל וואס איז דאמאלס געווען, מען האט געמאכט די birth certificate אפאר וואכן שפעטער, ממילא איז ער נאך געווען included, האט ער נאך געקענט פארן. זאלט מקיף עין בית עמוד א', בערך אינמיטן די עמוד. אמר רב אשי, האי מאן דנקיט שטרא בר מאה זוזי, א מענטש וואס האט א שטר וואס שטייט אז איינער איז אים שולדיג הונדרעט דאלער, ואמר, זאגט די מלווה צו די סופרים, שוינהו ניהלי חד בר חמשין, מאכטס מיך א נייע שטר נאר פאר 50. דאס הייסט, ער זאגט, איך געב איך צורייס יעצט די הונדרעט דאלערדיגע שטר און שרייב מיך א נייע שטר פון נאר פון 50. Now it sounds like why not? וואס קען זיין wrong? די מלווה איז מוותר basically אויף 50 דאלער. פארוואס זאל מען עס נישט טון? זאגט די גמרא מיט דעם אלעם לא משוינן ליה, מען גייט אים נישט צוהערן. We don't exchange שטרות, נאר טאמער ביידע זענען present, ביידע זענען מסכים. מאי טעמא? ווייל אמרינן, מען זאגט, האי מיפרע פרעיה, בעצם האט שוין דער לוה צוריקגעצאלט די גאנצע שטר. ואמר ליה, האט דער לוה געזאגט צו דער מלווה, הב לי שטיראה, געב מיר צוריק מיין שטר. ואמר ליה, האט דער מלווה געזאגט, אזוי פאפנדיגערהייט, אירחית לי, איך ווייס נישט ווי די שטר איז, עס איז פארלוירן געווארן, I can't get my hands on it. וחתיב ליה תברא, גייט ער שרייבן א receipt פון 50 דאלער אנשטאטס די 100, און that's it. וחתיב ליה תברא, גייט געבן א receipt פאר די גאנצע loan. Now יעצט, ווען דער מלווה קומט אין בית דין מיט א שטר פון 100, ער זאגט, געטס מיך א נייע 50ער, און מפיק ליה האי, מען גייט אים שרייבן א נייע שטר פון 50, ואמר ליה גייט זאגן, hey, דו ביסט מיך שולדיג 50 דאלער, איי, דו האסט א שובר פון 100, קוק, האי אחרינא איז completely א אנדערע שטר, אויף דער שטר פון 50 האסטו נישט קיין שובר, ממילא, אפילו ביי דער פאל, it looks so exciting and what could go wrong, דארף אלעמאל חושש זיין, קען זיין אונז deal מען דא מיט א רמאי, אונז deal מען דא מיט א פאפער, and never let your guard down, ממילא גייט מען נישט exchange ן קיין שטרות, נאר ווען ביידע זענען present און ביידע זענען מסכים. So אונז האבן געלערנט די פריערדיגע משנה, רבי יוסי האלט אז מען שרייבט א שובר פאר די לוה, און even though ס'דא א מעגליכקייט מען גייט פארלירן די שובר און די מלווה גייט נעמען advantage און איינמאנען נאכאמאל, די לשון פון די משנה געווען יאכל הלוה וחדא, ער גייט עסן און זיך פרייען ווייל ער באקומט דאס double dipping. האט די תנא דא געלערנט נאך א דין וואס דא קען אויך זיין אז איינער קען נעמען advantage פון די צווייטע און הנאה האבן פון זיין חשבון, יאכל הלוה וחדא, but for some reason גייט מען נאך ווייטער גיין continue on the same path. זאגט די הייליגע משנה, שני אחים, אחד עני ואחד עשיר, צוויי ברידערס, איינער איז א גביר, איינער איז א ארעמאן, והניח להן אביהן, די טאטע האט איבערגעלאזט בירושה צוויי זאכן, מרחץ ובית הבד, א מרחץ, ספארם 42, איך ווייס עפעס א געשמאקע פלאץ ווי מען קען פארדינען אסאך געלט, און בית הבד, א פלאץ ווי מען קוועטשט אויס זיתים. איז אזוי, עשאן לשכר, טאמער די טאטע האט גענוצט די מרחץ אדער די בית הבד פאר א ביזנעס, מען האט עס געדינגען, מענטשן האבן עס געקענט נוצן, מענטשן האבן געקענט אריינברענגען זייערע זיתים און דארטן אויסקוועטשן און באצאלן, איז השכר לאמצע, גייט מען זיך דארפן צעטיילן fifty fifty, און קיין איין ברודער קען נישט פארלאנגען we should change the status quo. און אפילו ער זאגט אז איך, פאר מיך איז א benefit, טאמער די טאטע האט עס גענוצט פאר commercial use, קען מען עס, קען דער צווייטער פארלאנגען ס'זאל בלייבן פאר commercial use, פארשטייט זיך אויב ביידע זענען מסכים קען מען מאכן א change, but מען קען נישט צווינגען צו מאכן א change ווייל ס'איז בעסער פאר דיר. עשאן לעצמו אויב די טאטע האט עס גענוצט פאר personal use, ער האט עס נישט פארדינגען פאר אנדערע, הרי העשיר אומר לעני, קען דער גביר זאגן צו די ארעמאן, קח לך עבדים, דו קענסט עס נוצן אזוי ווי איך קען עס נוצן פאר מיין personal use, קענסט נעמען דיינע עבדים וירחצו במרחץ זאלן זיי זיך וואשן דארטן, אדער קח לך זיתים ובוא ועשה בבית הבד, דו קענסט זיצן אין די בית הבד, you could use it. דער רייכע ברודער קען נישט צווינגען מען זאל מאכן any changes, און דער ארעמע ברודער ביי זיין ווען ס'איז בעסער פאר אים קען אויך נישט צווינגען מען זאל מאכן changes, אלעס דארף בלייבן status quo, unless ביידע זענען מסכים. ווייטער, שניים שהיו בעיר אחת, האבן געווען צוויי מענטשן וואס האבן געוואוינט אין איין שטאט, שם אחד יוסף בן שמעון ושם אחר יוסף בן שמעון, ביידע האבן די זעלבע נאמען און די טאטע איז די זעלבע נאמען און ביידע וואוינען אין די זעלבע שטאט, so ס'איז זייער שווער צו באקומען א real חילוק צווישן די צוויי. איז די הלכה אין יכולין להוציא שטר חוב זה על זה, קיין איינער פון זיי קען נישט ארויסנעמען א דאקומענט, יוסף בן שמעון פון פון לאמיר זאגן פון Fiftieth Street קען נישט ארויסנעמען א שטר against יוסף בן שמעון פון Fifty First Street און זאגן ביסט מיך שולדיג געלט, ווייל ער גייט זאגן ניין, די איך בין דער מלווה און דו ביסט די לווה, דו ביסט מיר שולדיג געלט. ממילא טאמער איז דא אזא סארט שטר און זיי האבן זיך יא געהאלפן, sorry you're in a bad hole, און איך קען דיך נישט העלפן. און די זעלבע זאך, ולא אחר יוכל להוציא עליהן שטר חוב, א פרעמדע מענטש קען אויך נישט קומען מאנען געלט פון ראובן בן שמעון, ביסט מיך שולדיג געלט, ער גייט זאגן נע, גיי צו די אנדערע ראובן בן שמעון, איך האב קיינמאל נישט געבארגט קיין געלט פון דיר, דער צווייטער האט עס געבארגט, ער איז דיך שולדיג, איך בין דיר גארנישט שולדיג. די איינציגסטע וועג ארויס עט זיין, טאמער ס'איז דא עדים אז דער ראובן בן שמעון פון Fiftieth Street אז ער איז שולדיג געלט, דעמאלסט גייט ער קענען איינמאנען, but סתם אזוי פון די שטאט, דאס אליינס וועט נישט זיין גענוג. קומט אויס, אונז האבן דא געהאט אין די משנה דריי הלכות וואס קען זיין מיט יוסף בן שמעון, די משנה רעכנט נאר אויס צוויי, so ס'איז משמע די דריטע גייט נישט זיין קיין פראבלעם. וואס זענען די דריי הלכות? Number one, יוסף בן שמעון וואס האט געבארגט פון די צווייטע יוסף בן שמעון, זאגט די משנה, זיי קענען נישט איינמאנען איינער פון צווייטן, ווייל דער נתבע גייט זאגן איך בין דער מלווה, דו ביסט דער לווה, דו ביסט מיך שולדיג געלט. די צווייטע הלכה איז געווען, א פרעמדע מענטש וואס מאנט געלט פון יוסף בן שמעון, קען ער נישט איינמאנען פון קיין איינער פון זיי, ווייל ער האט נישט קיין ראיה אז ס'איז דער יוסף בן שמעון, אפשר איז עס די אנדערע, קען ער נישט איינמאנען, again, חוץ טאמער ס'איז דא עדים. ווייל ס'דא א דריטע פאל וואס די משנה רעכנט נישט אויס, אז יוסף בן שמעון, ער איז די תובע פון א פרעמדע מענטש. יוסף בן שמעון גייט צו א גרינעם יענקל בן חיים און ער זאגט דו ביסט מיר שולדיג געלט, איז משמע, היות די משנה mention ט דאס נישט אלס א פאל וואס מ'קען נישט איינמאנען, אז דער לוה קען נישט זאגן אז כ'האב געבארגט פון דער צווייטע. היות יוסף בן שמעון האלט דא א שטר, די פאקט אז ער האלט די שטר איז משמע אז מ'גייט אים גלייבן ער גייט וועגן דעם קענען איינמאנען. זאגט ווייטער די משנה, נמצא לאחד בין שטרותיו, טאמער האט איינער געשטאנען, ער האט געטראפן א גאנצע book פון זיינע שטרות, ער מאכט אויף זיין safe, ער האט שוין נישט געטשעקט 5 יאר, און ס'שטייט דארטן אז איינער האט צוריק געצאלט שוין 1000 דאלער, אז שטרו של יוסף בן שמעון פרוע, אז ער טרעפט דארטן איין שטר שטייט אז די שטר פון יוסף בן שמעון זאלסט וויסן ער האט שוין צוריק געצאלט, און ס'דא צוויי שטרות פון צוויי יוסף בן שמעון'ס וואס וואוינען אין די שטאט, sound so foreign, think about אין קרית יואל שטייט אז יואל טייטלבוים האט א קרעדיט פון 1000 דאלער, וויפיל יואל טייטלבוים'ס וואוינען אין קרית יואל? ממילא anybody מיט די נאמען גייט לכאורה קענען זאגן איך האב צוריק געצאלט, so איז די הלכה שטרות שניהם פרועין, ביידע יוסף בן שמעון'ס כאילו זיי האבן שוין צוריק געצאלט ווייל יעדע איינער פון זיי גייט זאגן איך בין דער וואס האט צוריק געצאלט, דו זאגסט אז נישט ברענג מיך proof אז איך האב נאכנישט צוריק געצאלט. so כיצד יעשו, וויאזוי קען מען זיך protect ן אז מ'זאל נישט אויסמישן by mistake, און מ'זאל נישט מאכן קיין פראבלעמען, זיי ווילן בארגן איינער פון צווייטן אדער פון א פרעמדע מענטש אדער צו קויפן א שטיקעלע קרקע, ס'זאל נישט זיין קיין problems, גיי ארויף נאך א generation, ישלשו, לייג צו די דריטע generation, שרייב יוסף בן שמעון בן יעקב, און ביי די צווייטע שטייט יוסף בן שמעון בן נפתלי, ממילא גייט מען וויסן אז ס'איז אנדערע מענטשן, you gonna protect yourself. נאר ואם היו משולשין, אויב אפילו די זיידעס האבן אויך געהייסן די זעלבע, אויב אלע הייסן יוסף בן שמעון בן יעקב, דאן יכתבו סימן, זאל מען שרייבן א עקסטרע סימן אז דער איז דער קורצע, דער ווייסע, דער רויטע, דער אנדערע איז דער שווארצע, דער הויעכע, דער ברייטע, עפעס סימנים. נאר ואם היו מסומנין, טאמער זענען די סימנים געווען די זעלבע אויך, they're both the same size, זיי קומען פון די זעלבע גאס און מען האט א פראבלעם ווי אזוי זיך מחלק צו זיין, find something different. יכתבו כהן, זאל מען שרייבן אויף איינעם פון זיי אז ער איז דער כהן, וועט וויסן יוסף בן שמעון בן יעקב פון Fifty First Street, דער כהן, וועט מען וויסן ווער דאס איז. אבער ס'איז אינטערעסאנט א חידוש אביסל, ווייל ס'איז משמע אז צו שרייבן דער כהן איז די last resort, נאכדעם וואס מ'האט שוין אלעס אנדערש געטרייט, בלית ברירה try דער כהן חלק. מיט היינטיגע צייטן מ'זעט כהנים און לוויים, זיי שרייבן עס כאילו ס'איז א חלק פון די נאמען. שרייבט יוסף בן שמעון הכהן טערקלטויב, it's documented אז ס'איז דארט אלעמאל דער כהן, עס sound דאס פון די משנה sound עס ווי ס'איז א שווערע זאך וואס איז נישט קיין common זאך. כ'געדענק כ'בין געווען א מלמד אין טאראנטא, געווען דארטן א יונגעל האט געהייסן שמילי לייבי הלוי לעווי. try saying it three times frontwards and backwards און זאגט ס'איז א סגולה פאר גוטע חלומות. על כל פנים, ס'דא נעמען וואס זענען complicated, שמילי לייבי הלוי לעווי, דא דער יוסף בן שמעון בן יעקב פון Forty Eighth Street, it's א אזוי וועט מען אפשר זיך קענען protect ן. דערציילט די גמרא, ההוא שטרא דנפק לבי דינא דרב הונא, ס'איז ארויסגעקומען א שטר ביי די בית דין פון רב הונא, דהוה כתיב ביה, ס'איז געשטאנען אין דער שטר אני פלוני בר פלוני, לויתי מנה ממך, איך, ראובן בן שמעון, האב געבארגט געלט פון דיר. ס'שטייט נישט די נאמען, ס'שטייט plain ממך. די לווה'ס נאמען שטייט אין די שטר, די מלווה'ס נאמען שטייט נישט אין די שטר, שטייט plain ממך. now דער תובע וואס האלט די שטר, ער איז די מלווה, גייט מען זאגן אז ממך מיינט אים, ס'איז נישטא קיין עדים אויף דער שטר, סתם ס'איז געשריבן געווארן די לווה'ס handwriting, און דאס איז גענוג אז די לווה'ס handwriting איז דארט און די לווה איז מודה אז ס'איז זיין שטר, אפילו ער איז נישט מודה, די פאקט אז ס'איז אין זיין handwriting, גייט מען קענען איינמאנען פון בני חורין, עדים וועט העלפן מ'זאל נעמען אפילו פון משועבדים, אבער אן קיין עדים וועט ער קענען איינמאנען פון בני חורין. קע"ב עמוד ב', אמר רב הונא האט רב הונא געזאגט, אפילו מריש גלותא, ממך מיינט אז טאמער איך האב עס, איך האלט די document און ס'שטייט ממך, אפילו מריש גלותא קען מען איינמאנען געלט אפילו פון די ראש פון בית דין, ואפילו משמור מלכא אפילו פון די קעניג אליינס, אין other words, די ס'איז נישט קיין ראיה אז דער וואס האלט דעם די ס'איז נישט קיין ראיה אז דער וואס האלט די שטר איז טאקע די מלווה, ממילא קען ער נישט איינמאנען. אמר רב הונא ממך, אפילו מריש גלותא ואפילו משמור מלכא ס'קען מיינען anybody else, ממילא גייט מען נישט קענען איינמאנען. אמר ליה רב חסדא לרבה, פוק ועיין בה, זיי מעיין אין די הלכה ווייל דלאורתא בעי לה רב הונא מינך. רב הונא גייט דיך פרעגן וועגן די הלכה so גרייט דיך גוט צו, קוק דיך פאר to know די הלכה איז cold. נפק דק ואשכח איז ער געגאנגען און האט מדייק געווען ער האט געטראפן א ברייתא וואס רעדט וועגן דעם ענין, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, גט שיש עליו עדים ואין בו זמן, טאמער ס'דא עדים אז ראובן האט געגעט שרה, שטייט אבער נישט קיין date ווען מ'האט עס געשריבן, איז אבא שאול אומר אם כתוב בו גרשתיה היום, טאמער שטייט אין די שטר איך האב זי געגעט היינט, כשר that's good enough, און ממילא גייט מען קענען גיין חתונה האבן דערמיט, זי איז א מותר'דיגע אשת איש, she is no more א אשת איש, די ווארט היום מיינט די טאג וואס מען האט געשריבן די גט און ממילא she is good to go. אלמא, זעסטו לכאורה פון אבא שאול'ס פסק אז היום, ווען ס'שטייט plain די טאג אין די גט, מיינט ההוא יומא דנפיק ביה משמע, די טאג וואס דער מענטש ברענגט די גט אין בית דין, מען האט היינט געגעט. אויב אזוי, הכא נמי לגבי א שטר, ווען ס'שטייט ממך, ממך מההוא גברא דנפיק מתותי ידיה משמע, איז משמע אז מ'רעדט וועגן די מענטש וואס ברענגט דער שטר אין בית דין, ממילא וואלט מען אים יא געגלייבט. אמר ליה אביי, אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבה, ודילמא אבא שאול כרבי אלעזר סבירא ליה, קען זיין אז ביי די דינים פון א גט איז אנדערש די rules, ווייל ס'איז דווקא א exclusive rule לגבי א גט. דאמר ווייל רבי אלעזר האלט, עדי מסירה כרתי, really נישט די actual גט איז וואס גט, נאר די עדים וואס זעען, נישט די עדי חתימה וואס האבן געחתמעט אויף די גט זענען די זאך וואס disconnect די מאן פון די פרוי, נאר די ווען די עדים וואס געבן עס איבער, דאס איז די official חלות ווען די גט איז חל, און ממילא איז ער מכשיר בדיעבד אפילו אויב ס'שטייט נישט קיין date. אבל הכא לגבי א שטר וואס ס'שטייט לויתי מנה ממך, ליחוש זאל מען דארפן מורא האבן לנפילה, קען זיין די שטר איז אראפגעפאלן פון די מלווה, און דער וואס האלט עס יעצט, ער האט עס געטראפן און ממילא מאנט ער איין. אין other words, די גאנצע reason פארוואס חזל האבן מתקן געווען אז מען דארף שרייבן א date אין א גט, איז נאר געווען אז א מענטש זאל נישט קענען ראטעווען זיין פרוי, זיין געוועזענע פרוי, וואס איז בת אחותו וואס האט מזנה געווען. ער האט חתונה געהאט, א פרוי האט מזנה געווען, ער וויל זי יעצט ראטעווען ווייל ס'איז זיין niece, ער האט א געפיל, גייט ער שרייבן איך האב שוין גע'גט זי פארדעם פאר זי האט מזנה געווען, ממילא איז זי נישט געווען קיין אשת איש גייט מען זי נישט הרג'נען. אבער רבי אלעזר האלט אז עדי מסירה כרתי, די ווען די עדים וואס זעען ווי מען געבט איבער די גט, זיי ווייסן ווען מען האט איבערגעגעבן די גט, אויב אזוי it's not so important, ס'איז נישט אזוי ווייט מעכב at least בדיעבד, טאמער מען האט נישט געשריבן די זמן פון די גט, האט אבא שאול מכשיר געווען די גט וואס שטייט היום אפילו מען ווייסט נישט פונקטליך ווען ס'איז, אבער נישט ווייל די ווארט היום איז considered אזוי ווי מען האט געשריבן א זמן. אבער הוא הדין, די תיבת ממך גייט אויך נישט זיין קיין ראיה אז דאס ביסטו פון דער שטר, ממילא וואלט מען נישט געדארפט קענען איינמאנען. אמר ליה האט רבה געזאגט צו אביי, לנפילה לא חיישינן, אונז האבן נישט מורא אז דער שטר איז אוועקגעפאלן און א צווייטער האט עס אויפגעהויבן. אונז האבן נישט מורא, קען זיין דער מלווה האט נישט געהיטן דער שטר אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז דער שטר פארלוירן געווארן און דער וואס האט עס געטראפן איז דער מענטש וואס קומט אין בית דין, ער האט עס געטראפן. נאר אונז נעמען אן דער וואס האט די שטר, ער איז באמת דער owner פון די שטר, און דער לוה איז נישט באגלייבט צו זאגן אז דער מחזיק בשטר איז א פרעמדער מענטש און איך האלט אים נישט ביים באצאלן. נאו, אנא תימרת לא חיישינן לנפילה, וויאזוי זעהסטו אז מען האט נישט מורא אז ס'איז אראפגעפאלן פון א פרעמדע מענטש? דתנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, שניים שהיו בעיר אחת, צוויי מענטשן וואס זענען אין איין שטאט, שם אחד יוסף בן שמעון ושם אחר יוסף בן שמעון, צוויי מענטשן האבן די זעלבע נאמען, איז אינן יכולין להוציא שטר חוב זה על זה, קענען זיי נישט מאנען איינער פון צווייטן, דער יוסף בן שמעון קען נישט מאנען פון דער צווייטער יוסף בן שמעון אפילו ער האט א שטר, ולא אחר יכול להוציא עליהן שטר חוב, אפילו א פרעמדער מענטש קען אויך נישט מאנען פון א יוסף בן שמעון ווייל ער גייט זאגן, איך האב קיינמאל נישט געבארגט פון דיר גארנישט, איי ס'שטייט יוסף בן שמעון, ס'איז די אנדערע יוסף בן שמעון. איז אבער משמע, מ'קען מדייק זיין פון די פסק, הא הם על אחרים יכולין, יוסף בן שמעון, אויב ער איז די מלווה און ער נעמט ארויס די שטר קען גיין צו א פרעמדע מענטש און זאגן ביסט מיר שולדיג געלט און דער לווה גייט נישט קענען זאגן ניין עס איז געווען די אנדערע יוסף בן שמעון, די פאקט אז איך האב די שטר איז באגלייבט. נאר לכאורה ואמאי, פארוואס טאקע קען ער איינמאנען פון א פרעמדע, ליחוש זאל מען מורא האבן לנפילה, פארוואס קען נישט דער נתבע זאגן אז איך האב געבארגט פון די אנדערע יוסף בן שמעון, איי דו האסט די שטר? יא, די אנדערע יוסף בן שמעון האט געהאט א שטר און ס'איז פארלוירן געווארן, און לכאורה המוציא מחבירו עליו הראיה. אלא לאו שמע מינה, לכאורה זעהן מיר פון דא אז לנפילה לא חיישינן אונז האבן נישט מורא אז קען זיין די שטר איז אראפגעפאלן און א צווייטער האט עס געטראפן. פון דעם וואס דער נתבע ווערט נישט פטור מספק, לכאורה המוציא מחבירו עליו הראיה זעה איך אז דער וואס איז מוחזק אין די שטר קען איינמאנען מיט די שטר even though די שטר איז נישט א הונדרעט percent proof ווער די מלווה איז, איך האב נישט מורא אז עס איז אראפגעפאלן און א צווייטער האט עס געטראפן. אויב אזוי די זעלבע זאך ביי א שטר וואס שטייט ממך, קען דער תובע פון די שטר איינמאנען פון די לווה וואס שטייט אין די דאקומענט ווייל ער איז מוחזק אין די שטר גייט ער קענען איינמאנען. ואביי, לכאורה וואס האלט אביי צו די טענה? גייט זאגן even though לנפילה דחד לא חיישינן, אונז האבן נישט מורא ביי איין מענטש אז ער האט פארלוירן די שטר, אבער לנפילה דרבים חיישינן ווען ס'רעדט זיך וועגן עטליכע מענטשן גייט מען יא מורא האבן. דאס הייסט, ביי די פאל פון די משנה איז די יוסף בן שמעון די האט פארלוירן די שטר, און די צווייטע יוסף בן שמעון האט געטראפן די שטר. פאר אזא סארט פארלירען און פונקט זאל די זעלבע מענטש מיט די זעלבע די אנדערע מענטש מיט די זעלבע נאמען זיין דער וואס האט עס געטראפן, ביידע זאלן זיין די זעלבע מענטש די נפילה דחד, דאס האב איך נישט מורא ווייל דאס איז גאר א ווייטע חשש ס'זאל זיין פונקט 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 יוסף בן שמעון זאל עס פארלירן יוסף בן שמעון זאל דאס טרעפן, that's a very exotic זאך וואס גייט זיך נישט טרעפן. ווייל די פאל פון רב הונא, ווען די נאמען פון די מלווה שטייט נישט אין די שטר, די שאלה איז טאמער any אנדערע מענטש האט עס געטראפן, דאס הייסט א נפילה דרבים, there is so many people וואס קענען זיין די מענטשן וואס האבן עס געטראפן, לויט אביי ביי אזא פאל דארף מען יא מורא האבן פאר נפילה ממילא גייט מען נישט קענען איינמאנען. now היות די שיעור איז פאר מוצאי שבת, במקום שאין איש, כ'האב נישט קיין צווייטע מעשה, האב איך געטראפן א אינטערסאנטע שאלה, במקום שאין איש פון יוסף בן שמעון האב איך עפעס א צווייטע מעשה, ס'איז דא א ספר וואס הייסט אפשר לתקן, ס'איז פון ר' שלמה האפמאן, א איד אין ארץ ישראל, א גרויסער תלמיד חכם, האט ער געברענגט אז ס'איז געווען א אינגערמאן נאך די יום כיפור war. וואס מ'האט אים גערופן אין מיליטער, איז פאר ער איז געגאנגען, ער איז געגאנגען דינען, איז ער געגאנגען צו רבי שלמה זלמן אויערבאך, ער זאל אים געבן עפעס א הדרכה, און וויאזוי ער זאל זיך אויפפירן מיט כשרות אויפן פראנט, וואס ער דארף זיין careful. און אז ס'איז געווען תשל"ד, תשל"ד איז געווען א יאר נאך שמיטה. האט רבי שלמה זלמן געזאגט, listen, די כלל זאלסטו געדענקען, פלייש זאלסטו זיכער נישט עסן, ווייל מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף די כשרות. פירות און ירקות, even though ס'איז די יאר פון נאך שמיטה, אבער היות די רבנות האט אויסגעארבעט עפעס א היתר פון מכירה, even though רוב גדולי ישראל אדער אלע גדולי ישראל האבן נישט מסכים געווען מיט דעם, למעשה עפעס א מקור אין די הלכה איז דא אויף דעם, און בשעת הדחק קענסטו דיך פארלאזן, so fruits און vegetables קענסטו עסן רואיגערהייט, פלייש זאלסטו בשום אופן נישט עסן. פיין. ארלעדיגט, מקבל געווען. ער איז געגאנגען דארטן אין דינען, ער איז געגאנגען דארטן אין wherever אין די base, און ער האט געטראפן דארטן עפעס א בני ברק'ער יונגערמאן, וואס האט אויסגעזען ווי א ערליכע יונגערמאן, ער איז געווארן היימיש מיט אים, ער האט זיך געפרייט, ער זעט נאך א היימישע צורה, האט ער אים דערציילט וואס ער האט געהאט ביי רבי שלמה זלמן אויערבאך, זאגט דער יונגערמאן א פלא פון א זאך, איך האב געהאט די זעלבע שאלה, איך בין געגאנגען צו רב וואזנער, צו רבי שמואל וואזנער, האט מיר רב וואזנער געזאגט אזוי, פלייש אין ארץ ישראל קענסט דיך פארלאזן בשעת הדחק אויף any השגחה, אז אזוי וואס האט א השגחה ס'איז אין ארץ ישראל קענסט דיך פארלאזן, פירות וירקות דיני שמיטה זענען גאר הארב, בשום אופן זאלסטו נישט מיקל זיין. זעסטו צוויי גדולי הדור, די זעלבע שאלה און ממש מהיפך להיפך, און הארה נהרה יפשטי, און ביידע זכותם יגן עלינו, on that note, א גוט שבת, א גוטע וואך, looking forward to seeing you in person, thank you for listening, די וואס זענען live, די וואס הערן אויס שפעטער, greatly appreciated, גוט שבת.